Yang pertama, tawan olehmu akan dua rakaat dalam kelam malam apabila engkau selesai lagi mustariha. Artinya, óh ka seuleusoe daripada segala sesuatu kegiatan, kemudian geutanyoe taneuk lakukan istirahat di watée-watée nyang peureulée istirahat, neukheun lé Teungku tawan olehmu akan dua rakaat di dalam kelam malam. Arti jih, kegiatan-kegiatan ka lheueh selesai di uroe di awai malam, bak ujong teuk neupeugah lé Teungku, geuyue ikat barang nyan bék lheueh jih deungon dua rakaat malam. Artinya, seumayang tahajud salah saboh daripada alat untuk mengikat hasil nyang ka takeureujakan. Salah satu daripada keuntungan. Nah, teuntée nyang dilakukan lé Teungku, lé neupeugah lé Teungku nyan dalam kata-kata syair. Kemudian apabila ada cita-cita, apabila adamu cita-cita engkau berkata-kata pada sia-sia, meunyoe memang hana mangat, hana tajak peugah haba lam kawan, geutanyoe ka biasa na, pakri, maka jadikan olehmu tempatnya itu tasbihan. Keu geulantoe hana mangat, lidah teucikang sidroe teuh, teuseubaih mantong geulantoe nyan nangko. Jadi daripada tateubiet lam kawan dan jak peugah macam-macam tu, sama dengan di jih bék kaku lidah hana empuk, subhanallah, subhanallah mantong nangko. Man ata nyan payah jaga balek nangko, bék ikeue gob that pih nangko. Nyoe ikeue gob that, takot meujampu ngon peulaén teuh nangko. Sidroe teuh hana kheun. Tanda ikhlas, leubeh yakin, leubeh panyang teuh sidroe ketimbang teuh ramé, nyan ikhlas. Tapi leubeh yakin, leubeh panyang teuh ramé teuh sidroe, tanda hana ikhlas nangko. Nak nambah? Meunyoe sidroe teuh, "Inna a'tainakal kautsar" ngon "Qul huwallahu ahad", ayat nangko. Meunyoe dikeue ramé, kira-kira jih "Sabbaha lillahi ma fi" nangko. Kon salah nangko. Nyan tanda hana ikhlas. Meunyoe sidroe, "Assalamualaikum, assalamualaikum, astagfirullah," luwa nangko. Tapi meunyoe dikeue ramé, treb taduek pakri. Kon salah treb duek nangko. Tetapi nyang leubeh jroh adalah leubeh ikhlas doa teuh, leubeh panyang, leubeh sempurna antée sidroe ketimbang adalah antée ramé. Pakon? Karena bisa jadi adalah panyang sungguh yakin, bisa jadi disaksikan lé ureuëng. Maka karena nyan ibadat di ujong malam leubeh gét. Pakon? Hana soe ngieng sidroe pih, tapi tatem cit.